mana ho sugai bahai ke ning samung tangai angle sak sunggena jara takutnya bukan ang pulau ani hamzah matai si bayar paro ang hasu rago berayo ang hung mang peli punugo ngkai tabui ko takung anu kena boserai sini tinang ni jati ngi mana bo sini lama hamya sini nok hamya ama ke hasu rago tong layu sini borok mang peli rong nang wasa usu Facebook ni majam tiang punugo norong no pia ke bobo anu saja gyang nai ngu tam ni punuk apa tak kaisa kok sana musungo sini kok Tripura ni channel no bo apa kok sil samung tongo gairi mang punugo huk mang punugo bini chayano smi punugo kai punug ya nei jeng pununga senango jeng punug yang ke bahai ke ngai ba jeng pununga nango punug goi se bui nogoi poso jono kiar khaya ngke tabuno rano wan sona ji takuk tai bukuk song abuna kaisa kha ni ani khawa ani bera ke kha dumani ang hasuk berai anjora manpuru ang hasuni mangpli punungon rong no tabuk naji oborok busu lama haksal himi phai pia gari tong phan borok gari maya ni bagai pon pokara rangkri phanong khona tongi phanong mangkhna hai pano aba hai klese sini hasuni borok tong ngai jawo lama ba hamya ngarona ang lama rok bo phunung nai tino hasuke busuk jora lama rok hamya tong pia ang thia sak ngarona phunugui thanai ani o hasuni mangpli no ke bojori ano kok sil chamung tong kai narok ano kok phirang muridi ang phirang mon rong nai narok bori ke ang bori nai ano ke bo hasuni mangpli rok phunu kai bazar ni mui keteng phalnai chini borok ni ang abo phunu kai abono ba ano kaisa kene jaja gya gobang ma kok sanai tong ang belai ke abono dukho nang jeng joto mangpli phunu phana se jono jaja gya media ni bising tei chini khorang chini kok Tripura tai tini kumpul TV gobang ma borok bo phunugo phunung mani bisingo se kok Tripura no kai hinjago hasuni mangpli mang phunugo garing jaya phunugo garing kisik phunugo tama phunugo hne kintu ang ta kaisa kok sanam chungo o jaga go kok Tripura bo thia sak borok mangpli phunugo thanai hasuni mangpli ang bo chini hasuni khorang bising tei ang bo phunugo thanai takutai buksong ang belai dukho nango aboni ba gang ting tai bu chang jora mangka ang hasugo phaika jotona hambai ang kisa jolima hake kok masaka ngarono jotona ang khulumo ana nakar jadi please takutai bukusong ang kisa sekango je samani kok ngaro jodi puito sa ke ngarang mangpli nai nedi tamu hinai musu rokse ama hai gari rok bai dait langjago fiasini borok ora se kawoi mo hai klei no o gari rok ba hai klei ma thanglayo ngke tabun rok wan sugnedi ani mangpli phunung mani jodi sai hangkai ano nakar jadi hai phano ngaro ano je phano hindi ang tongya asukui tongya ang phunugui thanai sini hasini mangpli no ani kok asik no ngaro tok teruk nai tongdi sini hasini o mangpli no borok bahai ke gari rok bahai ke thanglai kaisa gari o je babe thang abo hai ke nukang kai ngaro le kiru si karai galak emon hai ke abo hai ke choli tong sini o jago hambai jotono no nai tongdi sini hasini khorang ngaro trap su mahinai ro se jam than hai se nalat mani gari ka pia ke rang kro inde ठीक छाव नु हा साला से ठीक छाव आते ठीक दे सायु दे स्लादि हाइसेबले आम तसिंजर से लाइन जंपो बुं सामो बा ठीक छाना इको ताबो रंग करि दे आजां का थानाय स्टा हा रंग क्रिन बा दे गारि का मैया मामा जानाय मार कुमा से दे ओके बाजार थामा माने रदे मा साखा मामा नि मा साहाला सेंडल पाइते यो अब पाइका रंग पाइ था है अब नुरा बाहिया ना ले चश्मा पाइते यो तेरे ले
때문에 잡아봐요. cái gari mà cái yang tha hà 가지 뽑아지도. cô gari là khép không đấy 이거는 가리비 까마냐